បាទសួស្តីអ្នកនរគ្នាក៏សូមស្វាគមន៍មកកាន់ Channel Drawing Live ឬក៏សូមជម្រាបសួរទៅដល់ Team HD អ្នកនរគ្នាដែរបាទហ្នឹងហើយអ្នកនរគ្នាគឺថាថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំមានវីដេអូប្លែកមួយចែកជូនទៅអ្នកនរគ្នាទស្សនាថាវីដេអូនេះគឺខ្ញុំអត់ដែលបានធ្វើនៅក្នុង Channel ខ្ញុំទេពីមុនមកមូលហេតុដែលខ្ញុំចង់ធ្វើវីដេអូនេះឡើងគឺខ្ញុំចង់ដឹងពីចិត្តអ្នកនរគ្នាតើអ្នកនរគ្នាស្រឡាញ់សត្វចិញ្ចឹមរបស់អ្នកនរគ្នាអត់អ្នកនរគ្នាចូលចិត្តសត្វចិញ្ចឹមជុំវិញខ្លួនរបស់អ្នកនរគ្នាអត់បើសិនជាអ្នកនរគ្នាស្រឡាញ់ចូលចិត្តសត្វចិញ្ចឹមរបស់អ្នកនរគ្នាមិនថាសត្វឆ្កែឬក៏សត្វឆ្មាឬក៏សត្វអ្វីៗដែលអ្នកនរគ្នាចិញ្ចឹមក្នុងផ្ទះអ្នកនរគ្នាជួយខមមិននៅខាងក្រោមផងថាបងត្រាខ្ញុំស្រឡាញ់សត្វនេះខ្ញុំស្រឡាញ់សត្វនេះព្រោះថាសត្វនេះបានធ្វើឲ្យខ្ញុំសប្បាយចិត្តព្រោះថាសត្វនោះធ្វើឲ្យខ្ញុំបាត់ទុកកង្វល់ព្រោះថាសត្វនេះធ្វើឲ្យខ្ញុំបាត់សែតបាត់អីបាត់ depression បាត់អីហ្នឹងហើយចំពោះខ្ញុំគឺខ្ញុំស្រឡាញ់សត្វឆ្កែខ្លាំងមែនទែនដោយអ្នកនរគ្នាបានឃើញនៅក្នុងផ្ទះរបស់ខ្ញុំអញ្ចឹងគឺពេលដែលខ្ញុំថតវីដេអូម្ដងគឺឃើញតែសត្វឆ្កែផ្ទះខ្ញុំស្រឡាញ់ខ្លាំងមែនទែនមិនថាម៉ាក់ខ្ញុំមិនថាប៉ាខ្ញុំមិនថាប្អូនខ្ញុំមិនថាខ្ញុំគឺស្រឡាញ់ខ្លាំងមែនទែនគឺក្រុមគ្រួសារខ្ញុំចាប់ទុកពួកវាដូចជាគ្រួសារតែមួយជាបងប្អូនតែមួយជាប្អូនជាក្មួយជាចៅឥឡូវនេះម៉ាក់ខ្ញុំក៏បានចៅមួយទៀតហើយដែលទៅកើតប៉ុន្មានថ្ងៃមុនគឺកើតបាន5ថ្ងៃហើយមើលទៅស្អាតខ្លាំងមែនទែនខ្ញុំស្រឡាញ់មែនទែនអ្នកនរគ្នារួចវីដេអូថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំចង់ react ទៅលើសត្វចិញ្ចឹមរបស់យើងគឺសត្វឆ្កែគឺខ្ញុំចង់ react ទៅលើរូបភាពនិងវីដេអូរួចរូបភាពគឺខ្ញុំ react ទៅលើរូបភាពដែល set រួចនឹងរូបភាពដែលមើលទៅគួរឲ្យស្រឡាញ់ចំណាយវីដេអូក៏ដូចគ្នាដែរគឺខ្ញុំ react ទៅលើវីដេអូពួកវាធ្វើឲ្យយើងស្រឡាញ់ចូលចិត្តពួកវាហ្នឹងហើយបើសិនជាអ្នកនរគ្នាពេញចិត្តវីដេអូមួយនេះ complete ចុច like subscribe to my channel ផងបើសិនជាអ្នកនរគ្នាស្រឡាញ់សត្វចិញ្ចឹមអូខេអញ្ចឹងកុំឲ្យខាតពេលយូរចូលទៅមើលវីដេអូរបស់យើងនរគ្នាតើខ្ញុំយករូបភាពណាខ្លះមកបង្ហាញជូនទៅអ្នកនរគ្នាអូខេអ្នកនរគ្នាឥឡូវនេះខ្ញុំនាំអ្នកនរគ្នាមកមើលរូបទី1ឥឡូវនេះរូបទី1អ្នកនរគ្នាបានឃើញក្មេងប្រុសម្នាក់អង្គុយនៅចិត្តសត្វចិញ្ចឹមរបស់គាត់ឥឡូវចូលទៅមើលរូបទី2រូបទី2ឥឡូវនេះគាត់ចាប់ដើមឲ្យចំណីទៅលើសត្វចិញ្ចឹមរបស់គាត់គឺកូនឆ្កែខ្មៅមួយនៅគៀនគាត់ចាំមើលរូបទី3ណែអ្នកនរគ្នាមើលអត់ឃើញអត់និយាយទៅការស្រឡាញ់របស់គាត់ទៅលើសត្វខ្ញុំពេលដែលខ្ញុំមើលទៅខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាអស្ចារ្យអស្ចារ្យមែនទែនការចែករំលែកក្តីស្រឡាញ់របស់គាត់ទៅលើសត្វគឺខ្ញុំចូលចិត្តធ្វើបែបហ្នឹងនៅពេលដែលខ្ញុំទៅដើរលេងអីខ្ញុំចូលចិត្តចែករំលែកទៅឲ្យពួកវាញ៉ាំខ្ញុំទិញនំទិញអីពេលច្រើនពេលខ្ញុំទៅជប់លៀងនៅតាមទីភូមិខ្ញុំអីខ្ញុំឃើញសត្វរបស់វាអញ្ចឹងឃើញសត្វឆ្កែរបស់វាមកមើលអញ្ចឹងខ្ញុំតែងតែយកនំយកអីទៅឲ្យវាឬក៏យកសាច់យកអីទៅឲ្យវាស៊ីព្រោះថាខ្ញុំដឹងតែវាឃ្លានដែរនៅពេលដែលវាដើរមកគៀនខ្ញុំអញ្ចឹងគឺវាឃ្លាននៅពេលណាដែលខ្ញុំយកឲ្យវាហើយគឺវាចាប់ដើមស្និទ្ធមួយខ្ញុំហើយអញ្ចឹងខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាខ្ញុំអាចប៉ះវាបានវាអាចខាំខ្ញុំឯងអោបជាប់នឹងទ្រូងទោះបីម្ចាស់ខ្លួនឯងយ៉ាងណាក៏ដោយក៏នៅតែស្រឡាញ់ចូលចិត្តម្ចាស់ខ្លួនឯងមិនទៅណាខ្ញុំចូលចិត្តមែនទែនមើលទៅគាត់មានសុភមង្គលជាមួយនឹងសត្វចិញ្ចឹមរបស់គាត់ទោះគាត់លំបាកយ៉ាងណាក៏ដោយរូបទី3រយលានអត្តន័យទោះបីម្ចាស់ជាអ្នកសុំទានឬក៏ម្ចាស់ដើរដេកតាមផ្លូវក៏នៅតែនៅក្បែរម្ចាស់មិនទៅណាចោលម្ចាស់រួចច្រើនទៀតណាបងប្អូនមាន1 2ណាមើលទាំងអស់1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ទាំងសត្វឆ្មាទៀតអូ my god so lovely មែនទែនមើលទៅទឹកចិត្តរបស់ពួកវាស្រឡាញ់ទៅលើម្ចាស់ក៏ធំធេងដែរបានដេកជាមួយគ្នាទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងអូរូបមួយនេះមើលទៅពេលដែលសត្វចិញ្ចឹមយើងស្លាប់យើងយកទៅកប់ដល់ពេលសាកសពរបស់វាបំលែងទៅជាផ្កាកុលាបមួយដែលឲ្យម្ចាស់វាបេះអ្នកឌីហ្សាញរូបនេះក៏ល្អដែរមើលហើយយល់អត្តន័យវាបដ ாய் និយាយទៅអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលរូបនឹងហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាជួយយល់អត្តន័យខ្លួនឯងផងដើម្បីអរអ្នកនរគ្នាដឹងអំពីសត្វស្រឡាញ់យើងប៉ុណ្ណាធូមខ្ញុំមើលទៅអាណិតទាំងសត្វអាណិតទាំងម្ចាស់គាត់អ្នកសុំទានដល់ពេលមើលសត្វឆ្មារបស់គាត់នឹងស្គមឬគាត់អត់មានឲ្យញ៉ាំដែរគាត់សុខចិត្តញ៉ាំជាមួយសត្វរបស់គាត់អ្នកនរគ្នាយកអារម្មណ៍មួយហ្នឹងខ្ញុំដឹងថាអ្នកនរគ្នាប្រហែលជាយល់ហើយអារម្មណ៍មួយហ្នឹងអូ hello ជួយជួយសត្វមានផ្ទៃពោះនៅពេលលងទឹកអូ my god hello នេះ
quát ban chui sạch cái muối nập nập bề để vía cho không phục lại đi các bạn chui bạn ấy cứ sạch nâng cầm bông để miền côn được có miền tây buộc mở buộc về tới mở đường bông mở tới hai chia cá được có ở toàn cá đây buộc mùi này yeah có thôi chân lọ nhầm chui chật I doll in my heart I love you so much oh my god rồi liền à tần này tức chật mà đai đam bay con tu bu pi ô bsa yana ka dai ko mdai nei ta dai te mok dam bai ai kon ban srul ye tau tuk chit robos sat ning manuh keu mon khos khnie te neak tok khnie mak pa yeung salanh yeung papon na sat salanh kon papon ning dai ot mien khos khnie te neak tok khnie phai ye yol hoy neak salanh sat ban yol tu mchah chea neak som tien rue ko neak dai ra saram rue ko chea neak rai chai có sát tiếng ổn nâng nơi tại xà lanh nơi tại chỗ chất rốt nơi cho mùi bụi quán mơ tới ổ chào mình tên nhóm nhóm xong được xa nì tiết ra tôi bây mà cha chỉ nẹ xong tiên thì có mà cha chàng nàng cả đời có bụi qua tiếng ổn nơi chung vinh đó xa nàng nhóm đã ổn quán có sự bài chất khi nông ca rốt nơi mùi bụi kê rồi bố con ta anh ta cổ mà cha bảo bố con mơ tới mà cha bố con cứ chia hero bảo bố con mà cha con ta anh ta nhầm là về đài bàn này cho mình bố con cứ gọi mình cái đấy sốc này nè tỏa nè ô nè đã sẽ lành sát bằng dô bì rút phía mùi nâng first pick last pick losing your dog is the worst feeling nè tỏa nè giờ rõ mùi nâng mà vậy tới chi vật dương bia mình nơi thật thể là hồ tê cứ cá chuốc có ai miền cá pro đai mình vô mình chắp bia nằm pro bị dương nhớ đó hay vô như vậy ạ rút phim tí môi nơi bê để dương nơi khám mê đập bê rút phim trong bê chọc cứ xa tình chân bỏ dương cứ bán chạy trên bê dương nơi bê để dương thông nhớ đó hay vô ra mùi năng ạ nhóm vô là rộng mươi nâng bố nhóm sẽ lãnh sắc nhóm đâm nhóm vô bị ca bắt bóng sắp đến chấm nhóm vô bị ca đại viên chạy trên bì nhóm cứ nhóm squal ở hai rồi chết bạc nâng nhóm nhóm vô nhóm vô nhóm vô rộng mươi nâng nè nhóm cho chất ở nhẹ đại chui sắp bạc nâng cứ rộng tìm mũi cứ rộng bê đại sắp cái chung xin kê xí ở rô mà ấy đọc bê rộng tìm bí cứ hero và nhóm bạn vô sạch cái mình nó từ chui từ chặt năm từ bồng bòn bia ở bên mình sạch mình chiêm rồi đừng miền rồi mà sạch bình yeah mà tới cô ấy sờ lại khăn mình tên ok nè tao không nhận lời nhóm non nè tao không mà mơ ở rub chui chui rồi đừng rub fan niệm đóng nè tao không chăm rub mũi nè ở lại này rub tim mũi rub con cái tim mũi rub tim pì cứ rub ở má đi có khmum đập về rub tim bầy thà còn mọi chỗ nè còn mọi chỗ cho mua nè mà nè ôn ôn mày ôn mày còn mọi chỗ cười hát cười bóng đã bị bị bóng tới mẹ rồng nè chú nè oh my god oh husky con má bị buồn phàng wow chú mình tên em sợ lạnh vậy tới sạch husky mình nhắn sạch cao husky mình nhắn nhầm chồng chồng đai còn tai càng chồng sạch mình nhắn cười vì mình phổi bạ chân ăn nhưng mà trong tập này được xa tờ cả bật bóng về được xa tờ nhầm giấy bánh nhưng được xa tờ sạch husky mình nhắn cười vì phổi bạ chân vì tờ cả phiêu để chạy chân tờ cả cả một pon chân đập bê dương pon về mặt bằng của con về nằm khôi sục của phía vui nằm về nằm ai slap chào dương bán chẳng hạn bạn nhầm mà đặt chất thà nhưng mà trong tình sẵn những điều mình chậm nhưng ban xong mạng nhầm chậm này mình tại mạng nhầm còn thà mạnh chậm tê khá nhờ việc của bạn chậm và xa tới phục vụ bù dọn đang tìm bạn chậm khá lần ô à bù mới con game mắn pi buồn của mùi bờ mới chmôn mắn mùi pi bấy buồn nhị bầy ô chmôn buồn nhị bầy à chruôn bụi nhà trôi ơi bụi nhà trôi
Oh my god, so lovely. Bé đông điên. Oh my god, mời anh đây cái đại rút trên dịp bé đông cho môi dịp mọt kia. Oh, đừng chút mọt một con kia. Một con kia, oh. Chút mẹ, chút mẹ. Oh, little angel. Đó slap ôn tay hơi. Mời cái này, sao mẹ. Bây giờ, sầm mới nữa ngay. Bây giờ, bây giờ, bây giờ, cái này có thay đen đọc nè đôi chiếc tùng rồi từ bia rồi nhá tùm lại vía nhá sẽ đừng đá sẽ đừng cho bác đá tùm lại vía ô tăng một trang thằng sky món kitty lovely mình tên bạn mưa một trang thằng một ô sạc mẹ bu che rồi nó khơi phải ai kitty ở thằng sky thằng một trang lỗi men. When the doctor take an X-ray of my heart, yeah, you in my heart, I love you, you in my heart. Mơ là rụp ai đây này, bé ai bạn chơi chơi, you in my heart, I love you. Oh, bé là mày phật, bé là mày phật ở buồn gặp bóng, tên ngáp buồn. Ơi nè thọt chè thế bạc nè kìa bông kê vô đọc xài vô mà đã kiến thế bạc ổn mai ăn ổn mai lời ní nhóm nông nè tọc nè mà mơ ở video ca chua sang ở đông lời ní nhóm nói nè tọc nè mơ nè nè tọc nè đừng dồn vì ca chua bọc của con cứ ca chung trên bọc của con cứ tra mình tên mơ lần chất một phây nè ca chua mình đã tục sai mình nè ấy thì mơ cả cho chua mấy cả thơ bạc ná. Ồ, tới tiệt rồi. Nhưng chơi chất bạp nâng, nhưng chơi chất ca chui sạch cho rằng. Yeah, hero, you are my hero. Nè thọt rồi. Chị đây mùi. Chị tầm miên mong nè thọt. Nè phây ọ bà lưng ọ ấy cho ngốc mà sạch nè. Nhưng nó nè thọt nè mà mơ cả chú lý cả côn lượng môn. Cứ thà côn vì lượng môn cứ bàn xa lạp ấy. Mù là hai đời xa ta mạng nhóm chạy thân nằm ca bia của mọi viên miên côn. Đã bê đại dương chạy thân nằm tới. Bê là viên cả côn máu vì thuở côn viên ngốc được côn lụt. Chẳng nhầm trở bắt bằng chạy nhầm ở mũi bò xo đôi chạy nhầm ở lời chẳng côn với bò xo đài rút nhì được kia tiền ở lời nhầm đừng play video này để đọc nha cứ bia riêng phân hình tỷ khi ta đã đọc nha này nhầm trong này nằm thì mà chất mây bỏ nhập nếu bên anh nhầm bông thọt video vlog nhầm thọt post chạy chung để đọc nha còn tại video này nhầm bàn post để ra tờ đại sao đã miên pa nhà hàng nó mà nhỏ phong nhưng số chết nhưng mà phong không phải số bình là bên nhưng là pa côn viên tới là bên nó chu ly ca nha còn là pa côn viên tích xong bây giờ từ lên côn mới câu viên ở từ lên nè mình đã lấy từ pa côn viên bàn bởi vì sai mới đàn ai chạy cô. Oh my god, phải chu ly anh mà cha ấy chu ly anh mà cha ấy chu ly à lấy mà mở video mới tiện video nó không tin tập nhưng bàn sale tục mới đấy cho mấy cái pull cha kia cái mấy cái thơ mới là đó nhớ ạt cô mượn bằng tiền ý chlạp mẹ bảo mây xây mây bảo mây chụp đọc chứ nè ô chlạp men nhầm cho chất khăn mình tên ok nè tao khăn nên chân video ngay nâng kì mình tập bằng ai nhầm xâm thay nè tao khăn nên nâng cho chất video mình nít. Bà xin chào tất cả các bạn, hãy sát tình châm bọn tất cả các bạn, cùng play cho comment, click like, click subscribe to my channel phong. Bà xin chào video này, mình là Khoa Chico, có biết xong đây nhóm này dây lại nào mình xong rung. Nhóm xong mà chia sẻ những cái nông video này là hai phong tất cả các bạn. Dạ các anh chân, bình nhóm drawing like, chạm chúc những video này kết hợp tiết. Bye bye.